Pirmi na ngani ak adto sa kagurangan, nag-uyap pa sira magpamanilaso. Iton, nano man daw la siton ngadto ayaon. Hala daw, kadtuon ta daw iton nga manilaso. Adi kami siton sa lobby sa Shore Residence Tower 1, naghihinulat kami sarakyan nga ako gin-book online. Tas inabot na ito sarakyan. Iton to ak bata, hingasukahon kuno kay kabaho kuno sa aircon. Tapos mao na ngay-an ini manilaso. 300 ngay-an ngadi a bayad pag diri ka taga Manila. Pag taga Manila ka, 150. Niyan kay taga Samar, adi 300. Pag 13 years old below kuno, 200 na la. Tapos pag 2 years old below, libre. May libre pa ngay-an yana. Tapos i-scan mo ini na QR code, tapos didi mo kuno isusulod an bayad. Maupay kay high-tech. Tapos naimod namo ini na elepante. Patay na ngay-an ito elepante ngadi na ungod. Kay replika na la ini. Estatwa na la. Maupay na la kay naabtan ko pa sadto sito bata-bata pa ak ito elepante na tunay na nagkikiwa. Ini di na nagkikiwa. Tapos sulod na kami. Una namo na naimod na hayop, ini na zebra. Zebra ba ini o donkey? Ambot, basta yung siya stripe na brown siya. Tapos may-on kami naimod na tamsi. Ngan haluag na ngadi ngan mas malimpyo na kumpara dati. Tapos naimod namo ini na yatot. Kadarako si yatot. Nano man daw siton nanami, lutoon. Niyan kay nagkikinaturog man. O di, nagkit siton. Tas naimod namo ini na sulkara tortoise. Sus, sulkara tortoise, kumaw ka man la. Iton kay akaatab pa man siton na iyo hirimuon. Aba man gud ini kadamo sa nagpapakaimod, di kam nasisiid. Pero diri man kuno sira nasisiid kay adto man kuno sira sa kanra sulod na balay. Aw hala. Turututdo ko man ngada, an bagaw ko, himangrawan mga hayop ngadi. Tapos yung kami ngadi naimod na double wattle kasunari. Pero mali, pabo man la ini. Pabo gad haon ini. Mao, pabo gud. Tapos yan ngadi busag na tiger. Kadarako daw sini na tiger, kadako sa lawas. Malaman la iding na dako. Tapos yan liwat ngadi mga bugsok. Kaupay kay haluag an kanra ngadi kurungan. Tapos yan liwat ngadi ostrich, ostrich, oysters, ostrich, ostrich. Kaupay di siya ostrich, kadako. Hala pa sa liog. Sanglit hiyok man liwat si tok bata na nakaimod ostrich, ostrich. Tapos yadi na ito Lion King, mahugos na, mali stress na. Ambot kon pira ini kabugos, mali sayo man la an naiimod ngadi. Di ngani nasunong, nagtitinalikod la, ginpipinaimod la kanya bunay. Diri man haon ini napapariguan, pero ikaw daw ngadi pagtrabaho ngan parigui kon maruyag ka. Tas adi ito mga buaya, kalamring kaharadok sa kahimos ito buaya. Maupay na la ito mga buaya nga di nagkikiwa na. Diri pareho sadto na di nagkikiwa. Sanglit maupay pag inimuran, pero kaharadok gud sa kahimo. Tapos kadamo lat ngadi sa kumaw. Kadaramo. Karasa sito nilumpan. Tas lakaw-lakaw naman kami. Tas sinulod kami ngadi sa iyon pertahan, kapinit ngadi sa sulod kay aircon. Tapos ini, nano man daw la ini? Halo ba ini o ibi? Di ak maaram kay baga. Tapos yung kami na ngadi, naimod a kumaw na naglilinangoy. Mali, nakiuyag man liwat siya sa tawo, ano? Tapos yadi na ito halo. Nakarasa haon sini, butngan mo katsumbat. Tapos pamarahon mo a lunop. Inay, manggod karasa sini. Kung upod ko la ak maabot na ayam, human ka gud. Yadi, nagsisiniling ito sayo na halo. Tas adi im sangkay, ho. Aw, halas nga ini ni kagasi ko sangkay mo. Hiyok man liwat si tok bata pagpakaimod sito mga halas sa kadadagko. Maupay ngani kay di nahahadok ak bata. Bisan kadarako sito halas sa katutok na sa kanya, ho. Nahahangad ko, no? Bago, nahahangad to halas. Tapos sagka kami ngadi sa bawbaw para sa monkey viewing. Pero antes ka sumulod ngadi, magbubutang ka sini sa sapatos, babalyon mo sa kanra kanan 20. Kay playground kuno ini ngadi liwat. Tas yadi to MX, ho, nagtatampo ngadi sa sulod sa Manilaso. Nasiyadto na, naglinakaw-lakaw na ito sayo na ulot, mapakain daw la iton. Kasinagka na ngay-an ngadi sa bawbaw. Tapos mao man ini an mga uyagan ngadi. Yaon man ngadi playground, yaon mga slide. Ngan yaon liwat ngadi butterfly museum. Tapos butterfly garden. Daramo ngadi mga koleksyon sa mga butterfly. Medyo detail la uga ako manaimod na naglilinupad-lupad ngadi. Tapos kadamo ngadi sa isda. Isda, no? Puro color orange sa isda. Karasa daw ngadi mga will. Tas mao na ito na amo paglinibot-libot ngadi sa Manilaso. Siguro mga 4 ka oras man liwat kami naglinakaw-lakaw. An bagaw ko, tara na kit, mamauli na kit, kay katanglay pa maglinakaw. Sa sunod na video naman, ito pagpakadto namo sa Star City.